This is a crow funeral, a type of behavior for crows which, although fairly common, we don't fully understand. When a group, or murder, of crows spots a dead crow, they often gather around, cawing repeatedly. Di dalam Al-Quran, gagak disebut sebagai hewan yang pintar dan biasa memakamkan kelompoknya yang mati. Dan Kebenaran Surah Al-Maidah ayat 31 ini telah dibuktikan dalam Animal Behavior Journal oleh Science Direct di tahun 2016. Nah, dalam video ini kita akan saksikan bagaimana reaksi burung gagak saat diperdengarkan Al-Quran.